Чӑваш Енри мухтавлӑ ҫемьесене ҫулсерен тӗрлӗ патшалӑх наградипе чыслаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑш мухтавӗ орден тата орден-медаль, юратупа шанчӑклӑхшӑн орден, анне паллӑ тата ытти те. Ҫак сума Чӑваш Енре пин ытла ҫемье тивӗҫнӗ. Ҫемье юратупа шанчӑклӑх кунӗ умӗн 50 ҫул ытла пӗрле пурӑнакансем правительство ҫуртӗнче пулчӗҫ. Ҫемье юратупа шанчӑклӑх кунӗ умӗн чылай ҫул шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнакан ҫемьесене чысласси Чӑваш Енре йӑлана кӗчӗ. Юратупа шанчӑклӑхшӑн орден илекенсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗҫ. Хальлӗхе республикӑра 200 ытла мӑшӑр ҫак хисепе тивӗҫнӗ. Вӗсен речӗ татах пысӑкланчӗ. Тепӗр ҫичӗ ҫемье орденлӑ пулчӗ. Николай Ивановичпа Таисия Христофоровна 62 ҫул алла-аллӑн тытӑнса пурнӑҫ ҫулӗпе утаҫҫӗ. Вӗсем пилӗк ачана анлӑ ҫул ҫине кӑларнӑ. Мӗн канӑва тухиччен Слава хуҫалӑхра ӗҫленӗскерсен хӑйсен ҫемье ҫирӗплӗхӗн вӑрттӑнлӑхӗ пур. Пӗрне-пӗри хисеплесе пурӑнмалла ӗмӗр тӑрӑшшӗпех. Основной ҫавӑнта эпир ак пурӑнатпӑр, пурӑнтӑмӑр. Ӗмӗр тӑрӑшшӗпех хисеплесе пурӑннӑ эпир. Манӑн мӑшӑр эп каланинчен иртмен, вӑл яланах эп хушнине итлесе пурӑннӑ. Мана мӗн те пулин апат пӗҫерсе парать-и, ытти-ытти мӗн тумалла пур ҫеҫ пурне те. Пурне те мана пулӑшса пурӑннӑ. Вӑл эпӗ те ӑна пулӑшса пурӑннӑ. Ӗмӗр тӑрӑшшӗпе те намӑс сӑмах та каласа курман. Николай Андреевичпа Галина Петровна та ҫак йӗркенех мала кӑлараҫҫӗ. Пӗр-пӗрне пулӑшса пыни 54 ҫул кӑвакарчӑнсемпе шӑкӑлтатса пурӑнма май панӑ. Ултӑ ачана кун ҫути кӑтартнӑ вӗсем. Эпир халӗнче пӗрле лайӑх пурӑнни вӑл секречӗ вӑл эпир пӗр-пӗрне юратни, пӗр-пӗрне ӑнланни, пӗр-пӗрне ҫывӑх пулни. Пирӗн ӗнтӗ ачисем нумай, вӗсен ачисем пирӗн саккӑрӑн. Вӗсем тата пирӗн правнук пур пӗрре, Левушка. Вот. Вӗсем пӗрмаях кунта яла килеҫҫӗ. Хӑнана килсен савӑнатпӑр вӗсемпе. Йӑпанатпӑр. Нумай ҫул пӗрле пурӑнакансем ҫамрӑк мӑшӑрсемшӗн тӗслӗх. Ҫакна Атӑлҫири чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурсра республика чысне хӳтӗлеме ят лекнисем те палӑртрӗҫ. Пире питӗ килӗшрӗ кунта, нумай мӑшӑрсем пухӑннӑ. Вӗсем ҫине пӑхсассӑн пирӗн тата вӑйлӑрах мӗн те пулсан тӑвас килет. Вӗсем ҫине пӑхсассӑн пирӗн вӑй-хӑват пухӑнать. Настройсем пирӗн вӑйлӑ. Эпир шутлатпӑр, что пӗрремӗш вырӑнах питӗ йышӑнасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Тинтовская, Николай Скворцов.